Llegaban de todas partes y se lanzaban al mar. Era como un anhelo por integrarse a algo superior, como una necesidad de olvido, de tragarse la infancia para siempre, de recuperar un paraíso jamás conocido. Se lanzaban al mar, pero no llevaban ruta. Navegaban sin rumbo fijo, entregados a su suerte, dispersos, desconocidos, persiguiendo el sueño de un mundo mejor, sospechando el amor, doliéndose del amor. Y digo hacían y digo eran cuando debería de decir éramos, porque yo también. También yo hice lo mismo. Solo que yo elegí la peor de las maneras. Me metí en una botella para lanzarme al mar. No, no es metáfora. ¿O sí? Pero lo que pasó fue tristemente real. Casi todos se perdieron. Los pocos que el mar expulsó andamos por ahí, buscando el camino de regreso. No, todavía no. Antes habré de encontrarme como Julieta, con la tierna y esquiva Julieta. Julieta. De todas las cosas que pensé que podría decir al verte, lo único que se me ocurrió fue Julieta. Después de todo lo que pasó, de la forma como huiste, llegó al mar y lo único que digo al verte es Julieta. Eres como un lastre, como un fantasma que no consigo olvidar. Hiciste tu teatrito, te luciste en grande. La iglesia, los murmullos, la gente preguntando, ¿qué pasa? ¿Por qué corre? No tienes idea de lo que fue aquello. Y ahora que te veo, no me atrevo a preguntar, ¿por qué? ¿Por qué? Yo te amaba, Julieta. O por lo menos me hice esa idea y nos íbamos a casar. Ay, ay, ay. Ay, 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 mil veces, ay. Me enoja recordar. Me irrita haber venido aquí a recordar. Y al mismo tiempo me agrada verte. Aquí nos conocimos, ¿no? Aquí o en alguna otra playa, da igual. Eran tú y el mar. Estás muy hermosa. ¿Sabías? ¿No dices nada? No. Tampoco antes, durante nuestra relación. Nunca dijiste nada. ¿Por qué ahora iba a salir un sonido de tu boca? Lo peor es que yo tampoco.
Jamás te pregunté, ¿te casabas conmigo? ¿De verdad me amabas? Lo di por hecho. Y mira lo que hiciste. ¿Lo gozaste, verdad? Estoy seguro que sí. Pero también que te arrepientes. Te conozco muy bien. Eso es lo más gracioso. Aprendí a conocerte. No sé cómo, porque hablabas poco y yo leía en tus ojos, en tus suspiros. En el peso de tu cuerpo al caminar. En ese mar de llanto que te brotaba de pronto sin que hubiera motivo alguno para ello. Tal vez por eso también yo preguntaba poco. Porque creía saber de antemano las respuestas. ¿Sabes? Y te lo digo de todo corazón. Mi amor es tan grande como el mar y tan profundo como él. Es chistoso. Siempre quise decir algo así. Aunque las palabras no sean mías. Nunca fui bueno para eso. Pero te lo digo ahora que no estás aquí y que sí estás de alguna manera. ¿Te das cuenta? Pensé que si volvía a verte iba a gritar, a reclamar, a decirte cualquier otra cosa y finalmente estoy confesando que te amo. Qué torpe, ¿no? Qué extemporáneo. Pequeña Julieta. Julieta. Julieta, Julieta. Vete a un convento. Sí, vete a un convento y déjanos en paz a todos. Y si un día te casas, déjame darte por dote este consejo. Aunque tengas la pureza del hielo, no te librarás de la calumnia. Cásate con un imbécil, porque los listos saben muy bien en qué clase de monstruos los conviertes. Si lo sabré yo. Sin embargo, no te guardo rencor. Y así como estás en mi recuerdo, te repito que te amo y que me vuelve triste tu recuerdo y el saber que nunca vamos a corregir nuestra historia, porque la historia jamás nos favorece. ¿Qué hago, Julieta? ¿Qué hago? ¿Me enamoré de ti así? A primera vista. Yo pensaba que eso no existía, pero sí. ¿Y qué hiciste? Todo perfecto y lo matas. ¿O fui yo? A lo mejor hice algo mal y es que jamás te lo pregunté. ¿Te casabas conmigo? ¿Era yo? ¿Para qué inventar excusas? Siempre, siempre hay alguien más en el recuerdo y eso no nos impide enamorarnos. Todos guardamos una imagen, una
dulce memoria de amores pasados. ¿Y qué? No, no, tal vez no era otro, pero tampoco era yo. Siento mucho reconocerlo, pero a pesar de todo me gusta estar aquí. Solo. Me encantaría compartir esto contigo, pero éramos la pareja de veras. ¿Y ahora? ¿Cómo? Tal vez soy yo el que deba de ir a un convento y pasar ahí unos 7 años e intentarlo de nuevo. Volver a creer. 7 años es un buen número, ¿no? Ay, ya ni yo me entiendo, Julieta. A lo mejor me volví loco. Sí, estoy loco. Hablo contigo. Me río contigo, te veo, te digo que te amo y tú no estás. Eso es locura. ¿O eres el diablo? ¿Eres el diablo, Julieta? Sí, tú eres el diablo. ¿Y así te vas? No dices nada. Otra vez no dices nada.